Say, He's Allah, the only one. Say, He's Allah, the only one. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil adli wal ihsan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya nabi'al ilmi wal hikmah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Setelah sama-sama tanyoe puja Allah Subhanahu wa Taala, serta tamseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Dilakèe nibak nyan, takzim, takrim keumuliaan lôn tuan pada Ibu Umi Kasum, Ku Anwar, dan seluruh panitia pelaksana pengajian bak malam nyoe. Istimewa sekali kepada seluruh jamaah, kaum muslimin, kaum muslimat, nyang bak malam nyoe geutanyoe ka meusapat di sinoe. Harapan inti dan utama, semoga Allah neubri keberkatan ateueh acara nyang talaksanakan malam nyoe sebagai majlis ilmu. Semoga Allah melimpahkan kepada geutanyoe keberkatan dan fadilah majlis ilmu. Juga yang talakukan zikir. Semoga Allah melimpahkan seluruh fadilah-fadilah zikir kepada geutanyoe demi masa depan geutanyoe nyang lebih baik, masih baik masa depan udép nyang tersisa atau masa depan setelah tatinggalkan dunia nyoe untuk selama-lama jih. Baiklah, malam nyoe tanyoe tabicarakan sambungan dari peue nyang lôn bicarakan beuklam di Peunayong. Di mana nyang tabicarakan nyoe adalah sesuatu pengalaman perjalanan rohani sidroe hamba Allah nyang bernama Hatim Asam, nyang neuceritakan lé Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ayyuhal Walad. Pengalaman nyoe menjadi iktibar bagi geutanyoe untuk taadopsi supaya geutanyoe bisa tajalani dan tajadikan sebagai pola pikir, perilaku di dalam tajalani kehidupan geutanyoe di dalam dunia nyoe. Di mana geutanyoe tateupeue bahwa ilmu dalam Islam nyang diwarisi lé Rasulullah luwah that, jai that. Tetapi di dalam perjalanan sidroe aulia Allah, perjalanan rohani, yang menjadi inti dari ilmu pengetahuan untuk geuamalkan di dalam geujalani kehidupan nyoe hanya delapan perkara. Nyang taseb ngon nyan. Sehingga ilmu nyan terjadi di dalam dialog antara Hatim Asam dengan gurée geuhnyan Syaqiq Al-Balkhi. Bak siuroe Syaqiq Al-Balkhi neumeuhôi Hatim Asam, "Ya Hatim, kam sanah tahassaltal ilma minni?" Padit thon gata tamita ileumé sajan lôn? Hatim Asam menjawab, "33 sinin, 33 thon, wahai Ustaz. Lôn nyoe 33 thon lôn belajar ileumé bak droeneuh, hai Syaqiq Balkhi." Droe geutanyong, "Ma hassalta?" Seulama 30 thon, peue nyang tateumé dari ileumé bak lôn? Peugah teuk, hanya lapan boh faedah nyang lôn teumé. 33 thon, cuma lapan boh sagai nyang lôn teumé donya. Teukeujot. 33 thon cuma lapan boh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah. Kok tri beuet 33 thon, cuma lapan boh. Hék dia tak beuet, tak peurunoe. Cuma lapan boh. Ma hassalta ghairah? Oh, hana peue laén selain lapan nyan. Lôn jaweueb, meunyoe peureulée lôn jaweueb jujur. Lôn ba jujur, beutôi-beutôi lôn selain lapan nyan, nyan hana. Nyang keunan lapan nyan kan. Jadi kaget, kaget, kaget. Dudoe. Watée kaget tanyong, "Peue teuma lapan?" Ci peugah. Peue beutôi-beutôi seng ngon lapan nyan? Jaweueb nyan, ilôn ka seng ngon nyan. Hana peureulée laén sapeue, hana peureulée. Asai beureh lapan nyan, nyan dumpeue beureh tadi. Asai lapan nyan beureh, nyan ka beureh. Selesai. Apabila lapan nyan ilôn peusukses, maka sukses dunia dan akhirat. Bahagia dunia dan akhirat. Meunyoe lapan nyoe gagal, ka gagal. Dunia gagal, akhirat gagal. Mampu lapan nyan. Ci peugah. Peugah teuk saboh ka lheueh beuklai keuneuk lôn peugah. Ha, nyan taulang di mana nyoe kan? Hai meusti taulang tanyan, ha, habéh ukeue tadi. Ka lheueh geujaweueb Islam di peunayong saboh. Nyoe malam nyoe lé padit boh biet di. Ya, hati malam nyoe, lagoe teuh laén banyak na meurumpok. Mahan deuh. Ya, keudroe nyoe. Pulai jijok baca kitab, ya, keudroe. 1004. Saboh kali cecap. Nyoe nyang keudua, peungalaman peurjalanan rohani gobnyan dalam geumita ileumé. Geupeugah nyang keudua, ci peugah nyang keudua. Ha, geupeugah teuk nyang keudua. Nazartu fil makhluqat, fara'aitul kulla asiran nafsi wal hawa. Watée lôn kalon dan lôn pike-pike, lôn kalon makhluk nyoe, perilaku makhluk nyoe mandum, manusia-manusia nyoe mandum. Watée lôn kalon, akai, buet, mandum terpenjara oleh hawa nafsu. Terbelenggu oleh hawa nafsu. Hawa nafsunya lah yang mempengaruhi pemikirannya, hawa nafsunya lah yang mempengaruhi perilaku. Sikap dan perilaku, cara berpikir jih tergantung oleh dorongan nafsu. Kiban kheun nafsu, nyang keu meunan cara jiteumiké, nyang keu meunan cara jipeubuet. Arti jih, nafsu nyoe sebagai guide. di dalam dijalani kehidupan. Baik dijalani pemikiran dalam perjalanan pemikiran, baik di dalam perjalanan sikap dan perilaku. Nyang keu meunan lôn galak. Man meunyoe ata nyan tidak tanyoe, ka lheueh kita galak. Jangankan bak gob, bak droe tapi meunan. Upaya teukadan bak gob. Nyan lôn galak. Arti manusia nyoe hana merdeka, hana bebas. Kiban keu nafsu lagèe nyan. Sehingga menderita batin, menderita kehidupan, tok karena dibelenggu oleh nafsu. Gagal udép nyoe tok karena dibelenggu oleh nafsu. Jadi, meukalon makhluk lagèe nyan. Fanazartu fi qaulihi ta'ala. Maka dudoe lôn renungi, lôn teumike bak ayat Allah Ta'ala, peugah lé Allah Ta'ala lam Quran. Peue peugah lé lam Quran? "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Siapa yang takut kepada Tuhannya dan menegak mengikuti hawa nafsunya, melawan, fa innal jannata hiyal ma'wa, maka sesungguhnya syurga itulah tempatnya. Nyang meunan. Keunyataan lagèe nyoe, di Tuhan peugah meudeh. Kadang-kadang kenyataan manusia digiring oleh selera nafsu, keinginan nafsu. Sementara syurga berada sebalik jih. Yang menempati syurga adalah orang yang membelakangi nafsu dan melakukan sebalik jih. Nyan watèe geureunungi. Ya, nyan adalah ayat Al-Quran, itu surat An-Nazi'at. Fa'alimtu yaqinan annal Qur'ana haqqun. Maka aku tahu dan aku yakin seyakin-yakinnya, Quran ini benar, ndak salah. Nyan teupeugah Tuhan nyan, nyan hana salah. Meunyoe nyan tapeusalah, takheun teukuet hana nyang beutôi lé. Lôn yakini Quran nyan peugah lé Allah nyan beutôi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Yakin bahwa Quran itu sudah benar, petunjuk yang benar, tidak sesat. Ia akan mencapai tujuan. Wa khalaftu nafsal al-ammarata bisu. Maka aku mukhalafah, lôn lawan nafsu amarah. Nyoe nafsu nyoe mantong jih amarah, ngajak kepada kejahatan, cinta kepada sesuatu yang tiada nilai kebaikan, maka lôn lawan. Nyan geukheun lé até. Wa syadadtul mintaqah fil mujahadah. Dan lôn ikat pinggang untuk mujahadah, melawan nafsu geuikat lôn. Geuikat pinggang. Ikat geupeukong taloe keuieng, geukab igoe, geulawan nafsu. Wa ma a'taituha ma'aribaha wa amalaha. Dan tidak aku berikan, dan tidak aku berikan segala maksudnya nafsu dan angan-angannya. Ateueh nama heuet jih adak beubeutôi han geubri. Adak beuhana masalah han geuturuti. Peue sabab? Syurga ada di dalam membelakangi perjalanan nafsu. Meunyoe nafsu igayat keunan, nyan syurga pasti lawan. Maka nyan keuh nyang geupeugah lé Nabi, "Al-jannatu huffat bil makarih, wan naru huffat bisyahwat." Syurga dikelilingi oleh perkara-perkara yang sangat membosankan nafsu. Neraka dikelilingi oleh sesuatu yang sangat dicintai oleh nafsu. Lewati apa yang diinginkan nafsu, turuti, seakan sampai ke neraka. Lawan apa yang diinginkan oleh nafsu, maka akan sampai ke syurga. Ke sanalah perjalanan ke syurga. Ha, cuma tanyoe. Kita pikir-pikir keudroe. Nyoe kan tapeugah tanyoe. Ha, nyoe tanyoe watèe tadeungoe tanyoe ngon peue tadeungoe? Ngon punyueng kan? Punyueng, ya? Oi. Tapi tateupeue punyueng na dua boh. Punyueng lahé saboh, tapi na punyueng batén, hati. Kalau hati masih dikuasai nafsu, pasti haba nyoe kureueng jitambô. Jak peugah keu geutanyoe. Jak kheun-kheun keu geutanyoe. Nyoe ka parah. Nyoe nyan haba ka hana can nyoe. Hai can cargo keuneuk nyoe lagèe nyoe. Ya, habéh bateue program-program kana ka likot nyoe tapeuteh nyan. Jih, nyoe teungoh reuncana, nyoe reuncana jih. Nyang mandum reuncana dan program nyan memang atas peusan nafsu. Nyoe meunyoe bit taikot nyoe, tak payah tapeubeuteue jih. Mancok keusimpulan, tiba keusimpulan. Hai nyan beutôi, beutôi. Cit nyoe teuh, hana soe keuneuk peugah. Mai droeneuh kiban? Insya Allah. Lheueh-lheueh nyoe lôn lagèe nyan. Tapi lheueh beureh reuncana jih hana kubateue di. Lheueh-lheueh nyan deungoe. Kan peureuté lagèe ureueng hana geujak haji lé. Jak haji na wajéb? Wajéb. Man peugah hana neujak, ka geupreh tuha. Sabab meunyoe tajak haji nyoe, ata nyang deungoe tabubuet nyoe haji tabubuet lé. Ka geupreh tuha. Nyan umum ureueng Aceh, nyoe jameun ka adat lagèe nyan. Hana jak haji watèe muda. Geupreh watèe tuha pakon. Meunoe watèe hana lé sapeue na. Tinggai ibadat tok. Nyan keuh nan. Meunyoe inoe hase takot bateue tu lagi. Jadi taeu tu, nyoe inoe baru na ureueng Aceh ka meuli muda-muda. Tapi teuka dari daftar muda. Waiting list, meurumpok teuh tuha lé keudeh. Meunyoe jameun mantong jak aju, thon nyoe taneuk jak, thon nyan jeuet tajak, nyang masa kamoe lôn tinggai ideh. Nyan beda aju jeumaáh nanggroe laén ngon jeumaáh deungon Aceh. Malah ngon daerah laén beda, ngon ureueng Aceh di kok dua-dua ka. Beda. Beutôi-beutôi keuneuk ibadat tok. Tapi watèe ibadat nyan watèe ka han ék lé. Nyoe singoh watèe seuneulheueh nyoe keuneuk ibadat keudroe. Watèe seuneulheueh pajan tu'ôt ka sakét. Hai meunyoe manok, han timai icoh breueh lé. Duek breueh inoe ka icoh keudeh. Ya, jak tu beuji ka depan lé rumoh. Rumoh. Upat dia gitu, Pak. Geupeugah teuh, "Oh, padé, kadeh pun dia meudeukat." Oh, dia meudeukat, ayo ka Tuhan. Nyang ka ideh pun tajak. Rumoh rot inoe kadang-kadang salah tawoe. Nyang keu watèe nyan jak wajéb. Hai na gayèe. Lé gayèe nyoe teuk lheueh neutawah meunyoe pisah-pisah. Nyoe bak garéh coklat nyoe neupreh. Jadi, tanyoe gayèe kapreh inan. Oh, ka hana trok-trok. Rupa jih bak garéh laén, nanti tak ka garéh kunéng, coklat bak mata. Ulèe malam coklat tu tiga buah ada upat iga nyan preh, tanyoe preh ka nyan. Hai, sudah ka meugaréh coklat, manyok kan coklat. Ka nyan kunéng. Ya, itu seumayang lé, watèe nyan seumangat, seumangat watèe hana lé teunaga. Ya. Keuneuk buet, itimoh seumangat ibadat. Dia hana teunaga, nafsu besar, teunaga kurang. Kan watèe teungoh muda, keureuja ibadah, beutuah ibadah, bak preh. Nyan pih na panyang umu, nyoe baru ipok moto bak jalan. Bak preh-preh tuha, teumé tuha ka ipok moto. Uroe uroe nyoe sakét macam-macam tu. Nyoe pobreh nyoe sakét gula ka hana lé. Ka hana lé deh. Cok girek deh. Di kanan tuboh ureueng mandum pobreh gula. Deplek tak payah umu tu. Eh? Ka trend peunyakét-peunyakét gula. Malèe ureueng hana sakét gula nyang malèe dirot-rot. Ha. Jadi rupa jih, ha, ingin sampai ke syurga, lakukan sesuatu yang sangat membosankan nafsu. Ingin sampai ke neraka, ikuti. Jadi, uleh nafsu peubuet ju, insya Allah, trok keunan. Dan buet yang paling berat adalah buet lawan perasaan nafsu, kon han sép teunaga. Nyan rot dakui. Ureueng hana ék geuseumayang kon hana teunaga, Teungku. Perasaan, beuban that perasaan. Nyoe musém ceumeuliha gampông nyoe, mantong gohlom na musém peurontok. Meunyoe uroe Jumat, nyan nyoe na ureueng ceumeuliha ladôm ureueng seumayang, ladôm hana seumayang. Nyoe ka trok watèe Jumat, tapiôh tajak keu meuseujid nyan. Nyan, nyan, nyan. Di depan. Kan tapiôh ilèe ceumeuliha. Jak keu meuseujid, ilèe enteuk lé nyan ceumeuliha lom. Hana peue neujak droe mantong. Nyoe lumpok nyoe jeuet kamoe peuhabéh. Hana peue-peue. Geutem peuhabéh lumpok ceumeuliha, geujak keu meuseujid. Padahai jak keu meuseujid, laba jak keu meuseujid. That-that keudroe lam meuseujid, duek-duek keudroe kan. Idéh tukang peuhabéh lumpok. Pakon ék jak meuseujid, peue hana teunaga? Kiban hana teunaga? Lumpok lhèe daleh gampang geupeuhabéh. Ya, ék geuseumayang teunaga. Nyang beuban, beuban nafsu. Jadi, salah satu ujian manusia nyang mampu melawan nafsu, teruji jih lé nyoe ukur, itu seumayang lé. Karena agama adalah melawan nafsu untuk sampai ke syurga. Fa innaha lakabiratun. Nyang paling brat seumayang. Illa 'alal khasyi'in. Kecuali ureueng nyang ka istiqamah. Nyan baru ék. Jadi persoalan, manusia tidak sampai ke syurga, tidak sukses dunia dan akhirat. Kendala jih nafsu. Syaitan nyoe hana pat digoda tanyoe meunyoe hana nafsu. Nabi Adam han akan tergoda oleh iblis meunyoe keu nafsu ingin bahagia di syurga dan takut susah keluar syurga. Meunyan dipeuyö lé syaitan. Wahai Tuhan, nyoe hanjeuet pajoh-pajoh. Geutham Tuhan. Ijak ju syaitan. Ya syaitan, syaitan cukup ahli jih. Ahli jih bak jebak kau. Nampak kan kaki, teuingat nasib kau. Kota. Peugah nyoe rahsia, rahsia ya. Wah, rahsia, baru biasa. Nyan nan teupeu pakon geutham pajoh boh nyan, boh kayèe nyan. Sabab meunyoe neupajoh nyan, nyan droeneuh keukai lam syeuruga inoe. Meunyoe hana neupajoh, nyan geutiek neuh keudéh u luwa. Bai peuyö meunan bak geutiek u luwa syeuruga susah that. Mangat that lam syeuruga. Bak yö keu susah, nyang keu hinan droe bupati daya Iblih. Galak keu seunang. Seandai jih hana nafsu ingin seunang, han teujebak Nabi Adam dalam godaan. Seandai jih bak manusia nyoe hana seunang deungon nikmat dunia, sulit digoda oleh penggoda, sulit disesatkan oleh siapa saja. Keunong peungeut geutanyoe kana nafsu. Ya. Eungkôt. Hana lôn taleueng mata kawé, meunyoe hana nafeusu keu eumpeuen. Bak mita-mita eumpeuen nyan meumeutaleueng teuh mata kawé. Nyang deuh eumpeuen, nyang deuh mata kawé. Sudah baru ka salah. Ka bubuet mata kawé, ka salah. Jameun peugah ka meunan ka. Ipeuleumah bak geutanyoe eumpeuen. Watèe dudoe ka mata kawé bak iseue. Jadi tergoda, tapi dia. Hai pun nyoe pengalaman masing-masing mandum na. Nah, ureueng nyang habéh pangkai bai peugah le laba. Kan nyan teungoh that hawa keu moto. Hana moto. Peue hawa, nyoe cukôp brat hawa. Kiban hana péng dah. Lagèe rumoh, lagèe rumoh kupon. Boh bak jalan, boh lam plôk sabon. Pok hadiah, moto sabon. Padahai tho lé peungeuh. Nyoe nomor kontak telepon. Hana teuingat peue peungeuh bukon, kana hawa that. Jadi telepon nyoe na moto hadiah kamoe. Tapi syarat kirém péng lé 50 juta. Tu kirém, tu koh kirém, kirém moto. Ya, wajar nyang peureulèe ka tanyan. 50 juta ya, laén dah, dah boh peureulèe. Nyan han peugah nang bagoe nyan. Keujutan dah. Geusah baru peugah bagoe. Padahai dah ureueng laén ka lheueh keujot jih dah peugah di bagoe. Dia dulu peugah bagoe jih. Dulu peugah, "Hai droe keunan kupoh, hai droe keunan di kabeh pepe tadi." Dia han peugah bagoe. Di ureueng nyang ka lheueh keunong pih jih, gengsi, dia ureueng bukon gidang leumo lam, ék leumo lam seupôt keunan. Jak lam seupôt, ureueng ikeue ka beugidang ék leumo. Jangan peugah dia bak gob, inoe ka beugidang, barang beugidang beurata ikeue. Hai peugah bak gob. Keunan brok akai ureueng. Oh, buat dia peunoh lam teumpat ék leumo. Jak meurombongan di likot. Ha, geupeugah. Ya, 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 kata-kata likot ya, ha, peugah. Peugah, jam 7 man 7 geumeugidang ilmu. Hana peugah ka salah, nah. Sabab teuka salah, hana mengakui kesalahan. Nyan pakon terjebak, ya. Kan tok karena na nafsu. Tapi meunyoe ureueng na nafsu, demikian-demikian lé. Dah hana awal. Jadi syaitan jak goda geutanyoe, jak pajoh ék lam WC, han pajoh. Han sesuai ngon nafsu. Enggak ada cara syaitan jak goda dia. Tapi jadi goda tanyoe kan sesuai ngon nafsu tu. Jadi inti jih peue? Syurga nyoe harus lakukan sesuatu yang membosankan. Takalon teuk peue nyang geupeurintah lé Allah nyan nyang paleng beu nafsu. Peue nyang beutôi nyan nyang paleng beu nafsu. Kan? Itulah jalan ke syurga. Tapi bagi ureueng nyang sadar, hana gak peureumeun nafsu. Hana diikuti perasaan. Diikuti pertimbangan ilmu, diikuti kheun agama, nafsu dan perasaan nyoe geuabaikan. Dudoe, watèe dudoe nafsu nyoe akan ikot, balek ikot. Nafsu nyoe geuneuk miet jih. Meunyoe tapeuturot jih, ka keuh sabe-sabe meuturot laju. Meunyoe talawan jih, dudoe diikot tanyoe. Ha, nyang keuinan makna peugah wan nafsu kat tifli. In tuhmilhu syabba ala hubbir ridha wa in taftimhu yanfatim. Nafsu tamsi neumanyak cut, teungoh leumak di piep susu, meunyoe roh manyak hana salah, trok ngon tuha hai piep susu. Tanyoe nyoe, meusti hana geulah lé mak di jameun. Nyoe gohlom meuninggai keu aneuk piôh-piôh tapi. Hai lôn, na ngon dia jameun. Kan ka awak inoe, awak ideh teukeungon deh. Hai dia mau mesej. Kena dia alih kai pakat mak kena lé tu. Udah, kau mak bubuk. Ya, pintu ya. Hai, kai dikit lagi dua. Mulai pun tingku aja mun, tu kamu mesej. Hai masalah ma nyang na geula. Nampak. Jadi inti jih, syurga itu harus menjalani sesuatu yang berlawanan dengan nafsu. Itulah jalan ke syurga. Nyoe kheueh nyang geupeugah Nabi, perang paling besar yang sulit menang setelah woe perang Badar, yaitu perang lawan hawa nafsu. Sehingga manusia terjebak di dalam macam kebatilan. Han baik karena kepentingan nafsu. Dudoe geupeugah lé Hatim. Hatta inqadat tahta ta'atil haq. Lôn lawan nafsu, han lôn peuturot keinginan jih, sehingga jih tunduk di bawah taat kepada Tuhan Allah. Watée jih ka taat nyan ka seunang, hana brat lé. Geujeuet cit, meunyoe tapreh, tanyoe diajak lé nafsu, hana peue diajak. Han diajak. Phon ilée langkah phon, lawan-lawan ilée phon. Dudoe jih tunduk, nyan ka mangat. Aneuk miet watée talah phon jiklik meukra-kra, brat peurasaan bak talah. Hai kheun até. Teutapi watée ka lewat ata nyan, tajok hai tueng lé kan. Meunan jih nyan gambaran. Meunanlah manusia sukses. Manusia sukses sanggup melakukan sesuatu melawan perasaannya. Tetapi nyan untuk lawan perasaannya hana treb. Dalam jangka waktu tertentu akan mudah. Nah, nyan kheun mujahadah. Menang melawan nafsu, maka perjalanan hidup menjadi perjalanan ke syurga. Kalah melawan nafsu, hidup yang kita jalani menjadi perjalanan ke neraka. Leupah bahaya. Banyak kampung di nyoe kan? Cuma sadar, sadar. Jadi saja itu, ya, itu, itu, peugah tadi. Sadar, kau jangan kan sadar. Rencana geuh 20 thon ka u likot. Ya, na jadi-jadi. Pakon hana jadi, bak peuteulat di ateueh. Itu senjata syaitan yang paling ampuh menggagalkan manusia. Ka beutôi katanya, tapi lé-lé nyoe. Tapi deh, nyoe insya Allah hana. Iban baruna, lakukan apa yang bisa langsung. Bèk preh beusempurna that, ureueng nyoe peue jeuet tapeubuet, peubuet jih lé. Ha. Bèk preh beupai that. Ladôm bak puléh sibok, apa jak puléh sibok teungku. Meutamah kana. Hai, tapi di jameun watèe ka rayeuk nyan, umi ka glah tu. Pakai rayeuk makan glah-glah tu. Jameun cit pai rayeuk tadi pai, inoe sijuta na pih. Ka rayeuk pih. Ha, man glah-glah. Dudoe peue geujaweueb di sikét bangku. Barakallahu fika. Allah memberkati kamu. Berarti Allah akan berberkat. Ha, nyan nyang peudeh keudua. Ats-tsalitsah, nyang keulhèe. Nazartu ila hadzal khalqi. Fara'aitu kulla wahidin yas'a wa yata'aba fi tahsili syai'in min hutamid dunya, min hutamid dunya, wa ma tahassalu alaihi hafizuhu wa farahu bihi. Lizannihim annahum tahassalu ala syai'in. Aku melihat manusia. Manusia. Umum jih manusia lôn lihat. Maka aku lihat setiap orang berusaha dan lelah di dalam menghasilkan mata benda dunia. Menghasilkan materi. Theun hék untuk bak peukaya droe, untuk memiliki nyang gohlom dimiliki. Itu. Wa ma tahassalu alaihi hafizuhu wa farihu bihi. Apa yang dihasilkan mereka, mereka simpan, mereka kumpul-kumpulkan. Wa farihu bihi, dan senang mereka dengan. Tenang, nyoe ka kaya, ka na cash flow, ka na aset, ka na macam-macam, nyoe ka bereh. Merasa senang. Nyang lôn kalon manusia. Pakon tenang? Li'annahum, lidzannihim annahum tahassalu ala syai'in. Karena mereka menyangka mereka sudah menghasilkan sesuatu yang gobnyan ka berhasil dengan sip materi, dengan sip fasilitas udeb, itulah sebuah kesuksesan. Asai ka mapan udeb, itu sebuah kesuksesan. Jadi merasa senang, ka meumada ngon kesuksesan nyan, ka puas, teusenyum ngon nyan. Beureukan gasien nyoe ka kaya, beureukan hana nyoe ka na. Tenang. Cuma ada satu. Kemudian aku berpikir, fi qaulihi ta'ala, bak kheun Allah Ta'ala, "Ma indakum yanfudu wa ma indallahi baqin." Apa yang ada di sisimu, semuanya akan sirna. Tapi apa yang ada di sisi Allah, itulah yang kekal. Nyan haba Tuhan, haba Allah, peuingat lé Allah. Fama hassaltuhu wa jama'tuhu fi sinina tasaddaqtu bihi 'alal fuqara wa ja'altuhu wadi'atan 'indallah. Maka apa yang aku hasilkan dan yang aku kumpulkan dalam beberapa tahun, aku sedekahkan di atas fakir miskin. Dan aku jadikannya sebagai simpananku di sisi Allah. Jadi geusaving atau nyang keudeh bak Allah. Geucok ata nyan, jeuet keu investasi geuh untuk masa depan. Geuh meuseudeukah. Peue sabab? Ata theun-theun ata nyan leuhék mita-mita nyan dudoe gadôh. Tetapi yang kekal adalah peue nyang ka tasimpan di sisi Allah lewat infak, lewat sedekah. Jih akan pernah hancur. Sesuatu yang tabangun yang butuh modal, jih akan hancur. Hana treb bacut. Meuploh thon tausaha tapeugöt bangunan inoe. 5 minét sagai ngon geumpa tsunami. Habéh mandum. Habéh. Ploh thon nyoe deuh tarancang nyoe. Nanti péng thon nyoe tamah anggaran thon keue, 10 thon meusti jih kali tabangun. 5 minét. Habéh dalam. Rumoh, deuh tapeugöt istana, ci keu nyoe tiep uroe geumpa, hana jeuet tamong di dalam. Alah tuwoe teuh, ka jeuet tamong dong. Meunyoe teuingat teuh trauma di geumpa, hana lé, lambat sakét dah teuh dalam. Leubeh aman. Bu-ibu nyang éh lam teuke hana korban geumpa. Lagak-lagak rumoh, ya, beutôi-beutôi jeuet keu nyan nyang meuninggai mandum. Pakon maté, buet rumoh, soe peugöt rumoh, buet droe. Man geupeugöt lé Allah, geutanyoe geupeutuwoe geutanyoe. Alah, item tuwoe tu. Tiga berat tak jih. Rasul paham hai. Sama tu leubah lah. Meugok-gok ngon geumpa. Neunikmati, bèk teubi. Bèk teubi. Oh, bèk teubi. Nyang bahagia pun, ureueng nyang geukeuluarkan ata nyan na nilai amal saleh. Meunyoe tacok péng nyan, tapeugöt masjid, tacok péng nyan, tapeugöt teumpat nyang geuyue lé Allah. Trok geumpa, trok keudeh reuloh-reuloh, keudeh pahala tanyoe hana reuloh. Nyan nyang tinggai. Infak tanyoe hana reuloh. Jaga ka lheueh tabeuet tanyoe. Nyoe malam nyoe ka lheueh tabeuet. Teupeuteh dia. Na peuteh. Meuseudeukah tanyoe padit. Ada ureueng seudeukah, lakèe seudeukah, ayo kita puji keudè, padit. Nyan singoh dan seudeukah, dan piléh péng ubeut, berarti hana peuteh. Péng ubeut lah kawan, betul kan? Tapuliek, nyoe keunan meurumpok lam ubeut, na pui, itreh, pakai seudeukah. Tidak, jadi puliek ke, oh, nyang paleng ubeut. Teupeue nyoe untuk setting buah kira. Sabab peugah ma indallahi baqin, nyang tinggai nyoe keuh ata nyoe. Ôn. Ôn 2000. Nyan sabab hana ôn 1000. Nyan na ôn 1000, ôn 1000 cubi. Thot tham. Nafsu. Padahai watèe tareunungi, cukup jai takorban peue laén nyang hanjeuet hana nilai amal, gampang takorban. Peue pasai? Sok peurunoe meunan. Nafsu tidak perlu dididik, memang bawaannya senang dengan sesuatu yang tidak punya nilai akhirat. Hana payah peurunoe ureueng. Ureueng akai klik nyan hana payah jak beuet. Untuk mangat klik tak beuet. Ya, ada, ya. Hana peurunoe, si bawaan nafsu. Padahai nyoe untuk laén gampang leubeh. Untuk kebanggaan, untuk pencapaian nilai duniawi nyang hana amal akhirat. Leupah jai-jai duit kan. Meunyoe péng droe meunan sulit geupeuteubiet bak beunilai amal, meunyoe geuatô péng gob lagèe nyan sikriet geupeuteubiet bak nilai agama. Nyang geuyue lé Allah. Sehingga teubiet keubijakan anggaran, hana nyang jeuet keu beudat. Itu pendapat dia je geuyue. Nak ingat bahwa jalan ke syurga yang tidak sesuai dengan nafsu. Kan? Jeuet nanggroe nyoe meunyoe ureueng lawan nafsu baru geuh. Cuma itu jawab kita peugah ngon syariat Islam kan maju. Dan tadi tu nampung syariat, hana tu muphom. Maka dia peugah dah maju dah. Muphom dah. Kan kalau kutanyong bak ureueng jih, tahu tanyong, ha, tentu dia muphom dua. Tapi meunyoe komit, ingat keu maté, ingat keu akhirat, geuk akai. Nyoe kan, nyoe kan bah hana ingat keu maté, masa depan yang lebih baik. Depan pun, depan udeb. Tentang maté nyan dari belakang aja. Padahal yang beutôi depan kan maté kan. Hal yang luar biasa yang akan kita rasakan lé geutanyoe secara pribadi, kan kematian. Segala-galanya hilang, segala-galanya betul. Takubah dunia nyoe untuk selama-lamanya. Kan peristiwa luar biasa bagi geutanyoe. Memang takalon biasa ureueng laén, tetapi sebenarnya untuk setiap pribadi itu hal yang luar biasa. Dunianya berakhir, berpisah dengan semuanya. Harta yang telah dikumpulkan jatuh ke tangan orang lain. Sebenarnya nyoe nyang neupeurjuang lé Rasulullah. Tinggai peugah, "Jahidu bi amwalikum." Kamu berjihad dengan hartamu. Wa anfusikum, nyawamu. Maka hebat ureueng Aceh nyang bak geupeutheun agama, kon cuma harta geukorbankan, nyawöng nyang paleng beurharga geukorbankan. Gampang-gampang mantong ureueng tabeuh-beuh agama nyoe. Peue-peue hai kafé ka tapeunyoe, jeuet kah geng kafé jinoe. Ureueng Aceh jameun hana pernah jeuet keu pasukan Belanda. Ureueng Aceh teuh geuprang Belanda, nyang geulawan kon Belanda tok, tapi na ureueng Islam laén jeuet keu pasukan Belanda, bak nanggroe laén. Muprang. Hana. Watèe prang seunjata. Tapi mungkin watèe prang pikiran, prang iman, ka na ureueng Aceh jeuet keu pasukan laén. Aneh sekali. Nyoe, nyoe, nyoe. Watèe prang akidah, prang pemikiran. Peue nyang geubuet? Memang sedang cari kerja. Nyang na deuh lapangan kerja hinan, hinan pih jeuet. Lelap. Hék that, mita péng jeuet. Beugawai pih hana lowongan, nyoe pih han pat, apeue. Pat na ata nyan keunan. Nyang meundorong ata nyan peue? Memang nafsu. Nafsu ingin hidup lebih mapan, ingin hidup di dunia lebih tenang, lebih bahagia. Hana ingat bahwa kebahagiaan yang hakiki dimulai daripada kematian. Sehingga geucok keusimpulan, Wa ja'altuhu wadi'atan indallah, keupeue liyakuna li indahu baqiyan wa zadan mudakhkharan li akhirati. Aku simpan di sisi Allah supaya itu kekal tidak hancur-hancur. Jadi perbekalanku yang aku simpan untuk akhiratku. Silakan langit dan bumi, langit runtuh, bumi hancur, tapi amal kebaikan tetap di sisi Allah. Mai teumeunang, na seumangat, Wan? Na seumangat takeubah keudroe teuh peue nyang na ureueng? Na. Beutôi. Meunyoe beutôi lagèe nyan lheueh acara nyoe lagèe nyan akai teuh. Berhasil that pengajian malam nyoe. Kan masalah ramé ureueng, nyoe deb nyoe mubah nyoe. Bakal mempengaruhi ureueng laén. Ni ureueng laén kepada ya ureueng nyang beuet-beuet ya lah saja dia nyoe. Hai dak beuet ya. Tak beuet, ureueng jih keu Jumat beuet akai. Faham ke? Oke. Hai jih keu beuet orot, tapi ka ada alasan keulimah geutanyoe. Kan? Geujak ureueng beuet ya beuet, oh, aju. Ya, na beuet beuet akai, keunan ju contoh dia. Itu kat dia pembenaran droe ke. Pak ureueng jih ka jeuet dari beuet pakai gak tak tahu. Meukrang-krang mogok keuneuk beungoh bak nyan. Biar kata majlis ada ini. Sebenarnya inti perjuangan Rasulullah hana ka perintah manusia nyoe merubah profesi, tapi memperbaiki profesi menjadi nilai amal. Profesi ureueng macam-macam, na ahli ibadah, na ahli ilmu, na ahli usaha, na ahli macam-macam. Hana gata, teutamong Islam ka meurabi kamé han jeuet lé, hana gata na. Ka taat keu ibadat, bèk zalim, beusikap adil, jak woe jak leubeh kamé kau. Ka geu-eu jih nyoe hana mungken geupeumalée. Padahai tanyoe that hana geubri. Ka ilôn bak droeneuh jak, Nabi nok meurunoe ileumèe, ilôn beumanyang-manyang. Dan geu-eu si nyang cara si rabe kamé. Nyang hana gak peugah ileumèe nyang hana trok jangkoi. Sehingga kan trok sahabat nyan, "Ya, hai Rasulullah, neupeurunoe keu lôn ileumèe nyang gharib-gharib, nyang lagèe jeuet Saidina Umar, Abu Bakar, neupeurunoe keu lôn." Bukan Nabi hai. Kamoe ileumèe takwa mantong ka ibadat ka taat. Ya, nyang ka amai ata nyan, watèe ka lheueh ata nyan, nyan teungoh ka gita keunoe. Nyoe lheueh ék nyan barô jeuet. Nyan han jeuet. Hana mandum jak peurunoe ileumèe leupah manyang-manyang keu ureueng, hana. Mumang mantong, mungken peurunoe mungken tamah mumang ni. Kiban cit jih nyang jeuet nyang mai, kiban lagèe nyang meurok ureueng. Nyang memang na potensi peumalém, na seucara. Nyang peumalém. Tanyoe rakyat ka meunan, nyang hana jatah malém, hana peumalém. Sehingga dia hidup di beurah di keucalo ulama geu-eu aju aneuk nyang paleng bangai nyan ya aju daya. Iban ureueng ya. Nyoe peureulèe keucalon ulama. Ju nyang keunoe-keunoe hana timang. Boh-boh baru. Ya, calon ulama, pejuang Islam. Insya Allah, minta balik, ju Islam, ya, pejuang. Trok keudeh mumang, keudeh rumput. Mai ron hana rasa, ya, hana rumput. Ikan mau rasa. Rata-rata bina cangkôi habéh mandum-mandum. Mameng hana teutoh. Meudeh ka tinggai goe-goe, goe-goe habéh. Ayo boleh. Nyang keu nyan murit geukirém. Kran-kran jiwiet, gayong, bucok. Dia yak jok jabui, yak jok abui bak teungku di gampông. Dia buet di gampông, bak rumoh teungku. Nyang itong ié inan bak rumoh teungku, rumoh teungku singoh rhah ié. Dan sigohlom ié cok bantai lé. Buka keu bola, jisipak bantai, jisisa gampông. Ya, rumoh teungku, rumoh teungku dia peusapat gampông dah. Ya Allah, ayo. Dia geulakée, dia sedekah keu minyeuk panyang. Oh, minyeuk panyang dia. Hai nyoe keu seudeukah, aju ka mai nyoe, peue siat seudeukah. Kok kriet tu? Keuneuk leumbot dudoe meuhana tu, mai aneuk miet nyan watèe jikalon meunoe naseb teungku. Kai cita-cita aju. Mudah-mudahan lôn bèk jeuet keu teungku pih ka udép. Hana droe ku. Jih lôn na teungku. Droe geuseumeubeuet aneuk han laju. Maka peurunoe seubeuet droe aneuk jak beuet, gai droe kana droe jeuet lé. Nyang na jeuet ba jeuet bèk gai droe ku. Meunyoe thai. Ada pakai mana? Jadi lam hai nyan, ya, keu pengalaman bahwa yang inti perjuangan Nabi Geurobah. Peue mantong profesi udép tanyoe bernilai adil, bernilai ihsan, bernilai memperkuat agama. Silakan kaya. Tetapi adil bak tarumpok kekayaan dan adil bak takelola kekayaan, oleh nyan dengan kekayaan nyan melakukan segala kebaikan-kebaikan walau tidak diwajibkan, dan dengan kekayaan tanyoe memperkuat agama nyang geuwarisi lé Rasulullah. Nyan nyang geuyue Nabi, "Jahidu bi amwalikum." Sabab nyang na hareuta. Sabab ureueng nyoe hana mandum malem. Ladôm sicara mam dapék. Di meunan geupeugah lé Allah. Nyan tajok jeuet jak beuet, trok keudeh sit bak gayong kupi saja, jimeukat saja lam ulèe. Lam dayah ka ipèh martabak. Keunong laju hana teupat meurunoe jeuet jih. Pakon memang jih na bawaan droe meunan. Kan? Meusti awak laén tayue peurunoe han jeuet jih. Nyan nyoe tayue hafai kitab sagai han jeuet. Bismillah ai doa dah. Tapi watèe jimat gayong kupi nyan jipèh martabak, leupah mangat dia tapi. Cuma jih watèe hana ileumèe, han jipeugah agama, ngon meukat martabak nyan peugah agama. Meukat martabak nyan. Tingkatkan laju, beujeuet keu martabak, beulagèe Kentucky International. Ke. Akhé jih peue mandum nyang hasil keureuja inoe mandum untuk saving, untuk investasi akhirat. Nyan keuhidupan ureueng beriman. Nyan watèe maté hana meulah. Man meunyoe tatinggai donya, hana jeuet keu nilai amal. Kan dudoe saban di masa depan tanyoe ureueng hana teupeunang nyang na. Rugoe na hareuta hana teumé tamong syeuruga. Meuhareuta nyan. Lagèe ureueng rugoe na ileumèe, hana teumé tamong syeuruga ngon ileumèe. Man teutrok keudeh lam kubu. Pat beda ureueng kaya i donya ngon ureueng gasien? Beutôi meureumpok dialog ureueng kaya kan? Nyang kiban hai droeneuh. Nyang ureueng gasien. Aneh na, habéh mandum ilong. Weh, weh, itu maté kai weuek-weuek jih deh. Mai droeneuh. Ilong pada nyang kata bagi droeneuh, droeneuh. Beda jameun deungon donya memang, sidroe kaya, sidroe gasien. Tapi trok ureueng akhirat santeun. Meunyoe sama-sama hana amal. Mana beutôi ayat Tuhan, "Wa ma indallahi baqin, wa ma indakum yanfud." Nyan seubeuna jih udép nyang bahagia. Pat seunang ureueng kaya, bisa masuk syurga. Pat seunang ureueng na ileumèe, masuk syurga dengan ilmu. Apapun potensi bernilai amal. Nyoe nyang geuyue lé Rasulullah. Pakiban cara bernilai amal? Itulah dikasih ilmu. Na ileumèe untuk meutobat. Nyoe tatu'oh peulaku, oh labu jeuet takaya. Nyoe han tatu'oh peulaku, tanyoe akan jadi korban. Kenapa masuk neraka? Karena hartaku. Maka bak mita-mita kaya, meurumpok neraka. Ha. Bisa berubah. Bak tapeugah keu meuseujid jeuet tamong neraka. Hai taurôh keu meuseujid. Cuba jeuet pai keu meuseujid rata. Ureueng-ureueng. Dipikir kan, itu dekat kan. Mat trok uroe akhirat, ireueng ngon malaikat. Lam donya haji, lam meuseujid dia saja, pai tamong neraka. Karena hana itu'oh robah menjadi nilai amal kebaikan. Hanya sekadar untuk kebutuhan hidup semata. Baik, dia meuseujid cak meukat. Itu contoh dia ureueng meukat. Meukat nyan kan jai that godaan. Nyoe watèe tateumeungeut kok jai laba. Meunyoe hana tateumeungeut, hana laba. Nyan teuh piléh. Ureueng beriman, ilôn lôn piléh lôn mita pahala. Hana lôn teumeung neutham lé Allah. Hana kaya, lôn saba, lôn theun cit karena peurintah Allah. Hareuga Allah akan neubri keuntungan nyang jauh leubeh besar dari keuntungan nyang tareumpok ngon menzalimi orang lain. Ureueng beriman hana menzalimi. Hana laba bèk. Keuneuk buku nyan. Iran peue lé, hana maju-maju ngon Mekah. Iran kon. Hana maju di donya, maju di akhirat. Mita pahala. Kiban cara mita pahala? Inoe cukup jai godaan. Demi mita ridha Allah, lôn lakukan, lôn saba. Sepahit apapun akan lôn rasa. Allah neubri pahala sabar di atas menahan diri dari godaan untuk mendapatkan kesenangan dunia lewat cara-cara yang haram. Akhir jih toko nyan menjadi masjid wéh. Pakon na konten. Jadi tijarah yang dilakukan nyan termasuk tunjikum min azabin alim. Begitulah orang beriman. Tijarah perniagaan yang dilakukan lagèe nyan tidak cuma untuk kebutuhan duniawi. Apapun yang dilakukan menjadi nilai amal akhirat. Akhirnya baru berfungsi perjuangan Nabi, merubah kehidupan dunia menjadi mazraah akhirat. Nyan ka beureh. Nyan padit nyan, nyang keulhèe. Pasti nyang keulhèe. Kan hai lôn peugah haba, hai deungoe. Sayang keu lôn, kau hai, kadang beuklam hana taé, meunurot hana taé kan. Sabab dari muphom dia nyang beuet nyoe keu nonton bola. Nonton bola dah saboh peuté tu, saboh peuté main dua boh babak, tamah dua boh babak tu bijéh hana bijéh. Ha? Nyoe bu meulawan nafsu jih leumeh. Jadi brat-brat that. Takot deungoe maté na, jak lé, hai kujak keu nyoe bak beuet bayah tu. Hana geupeuleueh-peuleueh. Saya dah muda tawoe keudroe tadi. Demikian kata. Saying he's Allah the only one. Saying